Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu oh kira agi pagi meto nyadi endang baka selama penatai aku ka merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi nasib meh tu maya orang ke ka ngetu tengah hari tadi kita ke nemu enti kita meda FB aku nemu kita kini ke pengawa aku pagi tu tadi. Nyadi maya sida nyuka ngetu aku mulai kediri. Lalu nguji ngenataika cherita ngagai kita udah tu legi dasuh orang ke opis baru ku datai bisi pengawa ga din. Nya nya ke enggai nyadi enda dek kereja ga. Limpang limpang sekejap ke nya mah ku au. Tang nadai ngachau dia ne aku bisi peluang aku tetap datai becherita. Nyadi ngambi kena mayuh agi masau peluang ke kena. Kitai becherita, aku ka terus nampung ke kita cherita sangit manang sangin ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 cherita tu deleka ka aku naka bala sida Bungai Nuing baru udah badu. Ngambuh sangin tu tadi. Nyadi kenu ko cherita chukup utai ke diberi bala orang ke dipanggau ngagai sangin. Gamal tudah iya dikambuh, pengering tudah iya ditambah lalu duko pen bisi diberi sida keling ngagai sangin tu. Nyadi chukup magang utai nya udah duji ke. Kira seminggu kenu ko cherita udah sangin nya ke dikambuh sida iya. Dia mekeling lalu bejako enggau pandak segatak enggau mabong. Ngasuh nesau sida serumah nya. Nyadi tak nadai beleman dua iko nya ninga jaku keling kenu ko endang sigi nadai kala ngelaban jaku keling ga sida iya. Tu ga raja sida iya ke ba Panggau din. Angkat madah sida serumah. Datai sida. Serumah ba ruai sida Keling dia, dia Keling lalu bejaku, Nyadi aku ke nesau kita beketo ngambika kitai serumah tu bela nemu ka ngemai kita mindah. Nyadi sekali tu kitai tu ka ngaga kayau besai. Nyadi aku begunaka. Mabung enggau pandak segatak nesau bala sida digeluang din. Ngambi ke bela enggau kitai magang. Pia deh ko Keling bejako enggau sida ke dia. Nyadi kemaya deh ngasuh nesau deh. Pia deh ko Mabung enggau pandak segatak. Nyah udah kitai tembu baum tu meh. Pia deh ko Keling. Nyadi sida serumah setuju magang dia mepandak segatak enggau mabung kenu ko lalu bejalai ke Gelong. Enda lama laban enda sigi orang Panggau seduai iya pan datai di Gelong. Kengka orang ke segulai pemakai enggau sida iya ngelama tu depadah ke magang-magang laban Keling madah sekali tu kitai ngaga kayau besai. Pia deh ko nya nama deh sida iya lalu nadai betangguh pan datai ga ba panggau dia depadah ke mabung enggau pandak segatak. Nyadi lebuh maya sida iya datai ba rumah sida Keling ke dipanggau kenu ko Keling lalu madah ngagai sida iya aum sida ka ngayau nyadi pia mega orang ke digelung. Tinting Panggau, Tinting Gelung, semua setuju magang enggau sida iya. Nyadi bela ngenatai kediri kiya magang, Keling lalu ngaga timpuh ke sida tu. Nyadi kenu ko timpuh sida iya endang baka orang kelia ngena temuku tali tu timpuh orang kelia deh. Nyadi tiap hari deh muka. Temuko tali ke digaga deh nya tadi. Nyadi datai ba timpuh nya, nya mia nya kena orang kelia ngelai janji tauka semaya enggau pangan diri endang ngena temuko tali. Nyadi sida tu kira nganti 21 hari aja timpuh temuko tali ke dibai Keling. Nyadi bela ngibun temuko tali derempu magang-magang. Nyadi leka kitai enda lama ngenang sida ke dipangau ka nurun ngayau begulai enggau sangin. Diatu kitai nyu ngenang Ipah enggau Suai iya ke ditinggalka sangin. Nitihka bala sida pulai ke Panggau debai orang ka kambuh orang Panggau. Nyadi lama seduai nya nganti penatai Sangin kenu ko cherita bedau ga Sangin tu datai. Nyadi taja pan Sangin tu lama apai Sangin iya ke nama Suai. Kenu ku cherita, enda tentu irau ati tang indai iya Ipah bisi pengirau ati laban engka iya empai pechaya ke sangin nya begulai enggau orang ke dipanggau tang selalu ga sida iya meda orang panggau nya datai nulung ukai semina bumai berumah ngayau tang nemu nama kebuah. Orang indu tauka bini suai bisi pengirau ati ngagai anak iya. Nyadi siti da utai ke dikenang kitai ba rumah dia. Laban pengudah sida iya ke meda sangin suba. Lalu rita sangin ke kering tegal pan nyau didinga tudah Dimah. Nemu kita Dimah ingat kita anak tuai rumah. Nya, anak umbung nya, kira anak asi nya, iya ke disimpan ba meligai. Nyadi pengudah iya meda sangin suba, ukai baka sangin ke diatu nya, agi iya ke dulu suba, iya ke dipeda iya. Ke diatu empai iya meda enggau pengering sangin. Tak nganti penganti meh iya ke ba meligai din. Nganti sangin ke ngenatai kediri ngagai iya ngayap iya. Tang sangin lalu nadai datai. Ama tak kekasak iya. Enda lama baka ka kemi ka bira nya meh iya angkat ari perinduk nyenguk ke baruh nadai ga orang niki. Orang bukai sigi temu enda ulih ke iya laban mayuh utai nyaga, utai nguta jalai ngagai meligai akin. Tang iya ngarap ke sangin ulih datai kenu ko nadai ga sangin datai. Nyadi nyu kepuas iya berunding iya ngira sangin angka takut ke utai ke nyaga nya laban mayuh jelu mangah ulau belalang bisi magang nyaga jalai ngagai meligai tudah dimah kia. Kenu ko nya nyadi nya utai dikenangi kia kada enda sangin tu ketegal nya enda ulih datai kitu pia deh ko. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu ga ngenang. Dimah ke nganti sangin ke ngayap lalu enda ngayap. Macham ga utai ba runding orang indu. Pama iya udah ka ku orang nya. Enti meda sangin ke sekali tu deh pelaba ke kada enda nitih deh. Tu nya sangin ke dulu suba peda iya nya ukai sangin ke udah dikambuh tu. Diatu kitai nyu ngenang apai sangin enggau bini iya ke duduk. Ba bilik sida iya. Nyadi ke bendar suba enda betampung sida sangin tu deh enggau rumah panjai laban orang rumah panjai terubah iya suba nadai pechaya sereta enda sepenemu enggau suai enggau ipah deh meda seduai nya merinsa nya. Nadai ruai sida tu. Kenu ko gaga penuh bilik digaga sida nya suba. Au baka nya ku bilik apai sangin tu. Nyadi tak enda lama udah iya ke nginsap. Deruko iya nya tadi. Kenu ko pama urut suai tu nginsap ke besai gulung iya. Ha teterit kesuah amat tepetang mua pintu. Nadai entu dipeda utai. Ninga nyawa orang tak ngangau neh. Oh pai sangin. Pia deh ko. Nyawa orang nya dedinga iya. Ni di unggal suai? Pia deh ko Apo. Sapa orang ke ngangau aku nya? Pia deh ko Suai tadi ninga te nekang nyebut nama iya. Meda baka nya tak malik iya. Ngagai tanah deh ke tengah tengah laman kin ke tanah. Peda iya tak apai dimah ke ngangau ke iya nya tadi. Oh lalu apai dimah niki niki ke rumah pia deh ko suai kenu ko nya nama deh apai dimah ke datai ngangau ke iya. Dini ka entu dep peda deh kesuh asap insap iya nya tadi nyu petang utai amat pama apu. Pia deh ko apai di meh. Enda ibuh dasuh dia niki. Niki ba ku tunggal. Tang meh bangat enda dep peda ah mua pintu ba tangga. Nyu petang tadi. Nya aku tu ke nyu ngangau. Pia deh ko apai di meh. Ndai lapa enda dep peda. Nya meh baka tetap merapun te sekejap. Tang udah nya terang baru. Pia deh ko Apai Dimah bejako enggau Suai deh Apai Sangin. Nyau begiga ke babas, sapa enggau iya? Kediri aja, pia? Pia deh ko. Apai Dimah nanya Suai tadi, au. Pia deh ko. Suai nyaut Apai Dimah kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya nadai meh randau seduai iya kira putus dia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida iya ke dipanggau ke ka ngayau tadi. Kenu ko. Nyadi kira nyu ambih meh temu ko tali nya tadi dia semua orang ke ari Gelong kenu ko orang ke sigi segulai sepemakai enggau bala sida Keling dipanggau ngenatai kediri empu ngagai rumah sida Keling pia. Laban dia ke pun iya. Kenu ko cherita. Nyo nama ari penuh meh rumah sida Keling panjai rumah sida Keling tu. Empa pemayuh orang nya ke penuh datai dia. Nyadi udah sida datai dia Keling lalu bejaku enggau sida iya. Nyadi pegila mupuk kitai. Pia deka Keling tunga kitai tu ngagai menua bansa Ribai. Pia deko Keling bejako enggau sida iya. Nyadi malam nya Keling lalu ngemai sida iya besedia ke utai ke dikena diri empu nganti hari ke siti. Nyadi sida ke dipanggau tu nadai entu betanya ke mimpi pangan diri kenu ko maya ke ka nurun ngayau. Kitai nemu orang panggau. Nyadi pagi siti dia Keling madah. Mupuk kitai tu. Pia deh ko Keling. Nyadi kenu ko cherita, sida ke dipangau tu ke mupuk ngayau ngagai menua Ribai tadi kenu ko ke tasik kin deh, tasik besai kin ngagai menua Ribai. Nadai bejalai sida tu tak nepan ba daun limba limbi. Tak terebai meh sida kenu ko nyo nama deh nyo petang silup remang sirup langit kenu ko sida tu ke terebai ngena daun lima limbi enda berasai sida tu ke terebai nengah langit kenu ko. Nyadi pengelama sida tu terebai tadi mayuh menua ke enda alah ke ngelima puluh buah enda alah ke ngelima puluh bengkah menua ke dipansa sida iya sampai serak langit ketujuh kenu ko dipansa sida tu ke terebai nuju ngagai menua Ribai kin tadi. Jauh menua Ribai tu. Kenu ko. Nyadi. Lama sida tu terebai, nyau kepuas sida ke terebai, nya baru sida iya datai ba menua Ribai. Sekali, Sangin lebuh maya sida ke datai ba menua Ribai tak tekenyit iya. Meda pemanjai rumah Ribai tu. Kenu ko, Apu! Pia deh ko Sangin. Amat pama pemanjai rumah tu. Nadai kala rumah kami mensia da baruh hari bisi ngemanjai tu. Pia deh ko Sangin bejako enggau sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi ninga Sangin ke munyi nya. Hah. Pia deh ko Keling. Nya meh utai ke da laban kitai Sangin. Enti utai ke pandak utai ke mimit langkau umai enda ngemai dek ngayau kitu. Nya maku madah tu kayau besai ka ngalah ke menua Ribai. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin tadi. Nyadi taja baka nya kenu ko Sangin enda takut taja pia meda pemanjai rumah orang nya. Sida tu ga datai nyau datas sida tu empai terengkah ke baruh. Sida iya ke beratika rumah ribai nya tadi. Tang ne peda, ne peda sida iya. Kenu ko enti dek bediri ba tengah-tengah rumah. Puting meh kili rapas mata pemanjai rumah nya. Puting meh kulu baka nya ga rapas mata. Pama utai, pama rapas mata dek bediri ba tengah-tengah ari setak setak ulu enggau setak ili. Panjai rumah nya. Nya nama deh Keling lalu bejako. Nyadi beketo-keto. Pia deh ko Keling. Malam tu legi Mabong, Sempurai, Sangin enggau Sengalang Burong. Kita ngabas kuta rumah munsuh tu dulu. Pia deh ko Keling. Nyadi bala ke bukai kenu ko cherita setuju magang enggau nama ke udah disebut Keling ngabas pengerapit munsuh eh ngabas pengerapit kuta munsuh. Nyadi sida ke bukai nganti aja enti rumah kuta nya udah dabas maya dini hari mabuk nya baru sida iya ngalahka rumah ribai nya. Pia deh ko Keling bejako. Nya nama deh nyadi udah dabas kuta munsuh rapit neh. Kuta munsuh kenu ko cherita nadai utai enda ngerapit nya tang Keling enda ngasuh sida iya irau laban orang ke begulai enggau sida nya pan ukai orang sengapa. Nyadi chukup maya dini hari kenu ko dia meh bala sida Keling tadi lalu ngemai sida berengkah nyerang rumah bala ribai yen tadi. Kenu ko nya, tak serang sida iya. Niki ke rumah. Oh, bendar amat sida ke bepantap. Kering bansa ribai tu. Iya ga tegal kenu ko besai-besai orang tu. Tang taja baka nya orang Panggau laban endang ngembuan pengelebih ari bansa bukai. Kenu ko tak nadai ga nyadi ke penanggul sida iya taja pan bisi tusah mimit. Sida iya ngelaban bansa ribai tu. Lama sida iya bamuk dia bepantap ukai tak sehari dua. Kira lima hari lima malam sida iya bepantap kenu ko nadai nadai makai nya nadai makai nadai ngirup bepantap pengelama lima hari lima malam tang sida tu ngasuh alit ati enda rapal enda aus. Nyadi nyau ke enam hari nya. Baru rumah ri bai alah laban sida sangin. Kenu ko cherita nya lalu tunu sida rumah nya tadi. Nah retung rumah munsuh dia pan udah abis laban sida iya rumah ditunu sida. Kenu ko nyadi leka kitai dulu sida sangin ke ngayau Depangau ngagai menua Ribai kian ke debai orang Pangau. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Apai Dimah serumah. Nyadi enti kita ingat lebuh maya sida ke ngayau dulu ga ditu kenu ko cherita maya sida ke ngalah ke rumah Jabing suba. Ingat kitai kilat suba bisi nangkap indu munsuh. Nyadi maya nya. Indu munsuh ke ditangkap Kilat suba ukai ka debai iya nyadi ulun iya tang nya ka debai iya ke bini iya kenu ko laban majik ga indu munsuh nya gamal chukup manah. Nyu ambih ati Kilat laban indu nya tadi kenu ko cherita. Nyadi kedua kebuah Kilat tu ka amat mutus ati jadi enggau indu munsuh nya suba, iya meda indu sida semenua dia, indu sida serumah nadai entu ka ke kilat tu. Laban kilat tu suba ngelusu ko buruk-buruk kilat tu nya. Ari nya apai indai orang indu pan nadai entu malik kia maya nya. Nasib iya nya enda mati. Lebuh maya sida ke ngayau dulu suba. Ya. Nyadi enda alah kenang meh pengerindu kilat ke jadi enggau indu munsuh nya tadi. Laban indu munsuh nya pen ka ga jadi enggau iya enti enggai nya dibunuh ga. Utai ke tangkap orang. Nyadi sangin ukai sangin kilat lalu begulai enggau indu munsuh nya nyadi ke bini iya. Tang apai enggau indai kilat tu enda puas ati meda ulah anak iya tak nyelai ari orang bukai. Kenu ko nya peda kita ulah kilat tu. Anang kitai bisi utai nyadi ke enda manah ketegal ulah kilat jadi enggau indu munsuh tu ila. Nyadi leka ke dulu ngenang kilat nya tadi. Diatu kitai nyu ngenang sida serumah ke bukai. Nyadi enggau berasai enda nyamai, berasai puang sida serumah dia kenu ko lebuh ke ditinggalka sangin begiga sebelah kampung kenu ko cherita laban suai ke madah ke iya begiga sebelah kampung suai enda madah ke nya begulai enggau orang Panggau dami orang Panggau ke Panggau Libau ke nadai suai madah meh nya dipelalai ke iya kenu ko. Nyadi lama amat sangin tu ke diau da Panggau deh. Maya nya apai enggau indai iya pan berasai puang ga. Anang kira pama orang bukai nya puang, apai enggau indai ne kira agi nya laban ka seduai aja ba bilik nya enti sangin tu nadai datai. Nyadi nyu bumai kediri meh seduai nya melaki bini tadi nganti sangin nya ke mulai kediri ari Panggau. Indai iya semampai ingau belama, semampai berasai ingat ke sangin laban nya ke nyau udah kelalu lama. Kenu ko nya. Nyadi utai ke nyelai nyadi ba dua iko melaki bini nya apai sangin enggau indai sangin ipah enggau suai kenu ko. Sekumang sangin ke belelang begulai enggau orang Panggau nadai utai ke nadai. Utai ke dempa ba bilik sida nya. Tak bisi belama-lama salai ikan salai babi nama rusa meh nadai utai ke nadai. Enda nemu ambih. Kenu ko seduai pan alit ati meda utai nya tak enda nemu ambih. Debagi enggau sida serumah semua utai ke bisi entari pan enda meh ambih. Kenu ko tak nadai suntuk ipah enggau suai tu sekumang ke ditinggalka sangin nurun belelang tadi. Nyadi leka ke kitai ga ngenang sida apai sangin de menua ba menua kitai baruh hari tu. Diatu kitai nyu ngenang sida sangin ke debai Keling Ngayau. Nyadi pengudah sida ke ngalah ke rumah munsuh, sida iya pulai ngagai rumah sida Keling ke baru. Datai ba rumah sida Keling dia kenu ko cherita, sida iya nganti bulan kembung penuh. Iya meh bulan kembung penuh bulan nya kenu ko dia meh Manang Jaya tu tadi lalu ngemai sangin ngagai endur iya ke ka mangun sangin ngasuh sangin nya nyadi manang. Kenu ko nya. Nyadi ita niki meh sangin enggau Manang Menjaya nya ngagai perabung rumah iya ke endur orang ka mangun iya ke nyadi manang. Tak datai mia ba endur nya dia mia bisi meda dua iku agi. orang ke udah nganti datas din. Kenu ko cherita. Nyadi Sangin meda dua iko nya ke udah bisi datai dia. Kenu ko cherita dulu ari seduai iya deh. Tak enda munyi laban iya tak nitih ke utai ke dipadah ke Manang Jaya nya aja. Tang taja baka nya enda jugau ga Manang Jaya lalu madah ke iya. Nyadi Sangin ngambi ke dek nemu dua iko nya. Nyadi siko tu Manang Kesindap, siko tu Manang Ribut. Pia deh ko Manang Jaya nya bejaku enggau Sangin. Kenu ko. Nyadi sida sebuat iya udah Manang Jaya nya madah ke nama manang dua iko nya nginsap meh sida iya berandau dia dulu. Kenu ko. Udah sida iya badu nginsap nya baru Manang Kesindap, Manang Jaya enggau Manang Ribut mangun Sangin. Kenu ko nya tiga hari tiga malam sida iya ke mangun Sangin dia. Kenu ko cherita nya baru Sangin luput. Bendar sida nya tadi mangun Sangin. Enti dek enda luput dek enda ulih nyadi manang dek. Dek mesti ka luput baru dek ulih nyadi manang. Nyau ketiga hari ketiga malam baru Sangin luput. Kenu ko. Nyadi maya Sangin ke luput nya iya ngasai kediri tak bejalai ba siti endur, siti menua meh nya. Tang menua nya dipeda iya endang chukup manah. Kenu ko cherita menua ke dipeda Sangin lebuh maya iya keluput. Nyu kepuas iya ke bejalai dia, dia meh meda si sebuah rumah ba endur nya tadi. Nyadi rumah nya bisi diibun siku indu, gamal indu nya amat bajik kenu ko cherita nya. Sangin pen enda kala meda indu kitai mensia baruh hari ngemajik indu nya tadi. Kenu ko nya nama deh Sangin nadai entu mayuh jaku meda indu nya tadi kenu ko cherita. Nyadi utai ke nyelai dipeda Sangin ba rumah nya. Rumah nya ka bisi dua iti gelaga aja. Nama tu gelaga tu. Nyadi kenu ko cherita rumah nya tak duan penuh tai manuk. Penyelai utai ke nyadi dia. Nama rumah tu tak penuh laban tai manuk. Pia deh ko Sangin. Nyadi kenu ko cherita maya nya indu nya pan lalu ngangau ke Sangin ngasuh iya niki. Sangin tu tadi agi beratika utai ke nyelai ba rumah nya lebuh maya indu nya ke ngangau ke iya. Nyadi taja pen Sangin bisi ati ka niki ke iya. Kenu ko iya berunding nyelai rumah tu. Tak iya nemu rumah nya mayuh tai manuk. Rumah nya. Tusah enda ka tiki laban nadai tangga. Bekeni ko orang tu tak ngangau ka aku niki. Rumah nya tak nadai tangga. Pia deh ko Sangin berunding dalam ati iya tadi. Enti tak bisi tangga depeda nyamai ga aku niki kia. Pia deh ko runding Sangin. Nyadi laban Sangin tu ke nadai nemu ka niki utai nadai tangga. Agi ge meda tak kamah pendiau rumah pama ke nyau mayuh tai manuk. Gama indu ke nguan ja chukup bajik. Meda baka nya Sangin lalu nanya nama nama menua kita tu. Lalu sapa nama dek pia dek ko Sangin nanya indu nya tadi. Eeh Sangin. Kenu ko orang ke ngangau ke aku. Tak dikangau ke orang Dayang Intan endun ketumpa Bungai Kechala Bunsu Bubut aku tu. Pia deh ko indu nya nyaut iya. Nyadi Sangin utai ke selalu nyadi ba kita mensia. Enti kita mati sebedau kita ke sebayan kin, kita endang mansa. rumah tauka menua aku tu dulu, semua enda tau enda mansa tu. Nyadi ni bala kita ke ulih niki ngagai rumah aku kitu, iya ke sanggup niki nya sida iya ke idup baru. Pia deh ko indu nya tadi bejaku enggau Sangin kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas iya ke bejaku enggau indu bunsu bubut nya tadi endun kelupa bunga kechala kenu ko cherita dia meh indu nya tadi lalu nanya ke pejalai Sangin. Eh, Sangin. Nama pejalai dek kita mansa menua aku tu deh Sangin? Pia deh ko indu nya. Eeh. Enda tak deh bangun Manang Jaya. Pia deh ko indu nya bejaku enggau Sangin. Kenu ko eh ko Sangin bejaku enggau indu nya. Kenu ko cherita. Au pia. Au manah menya Sangin, dek ga udah datai ditu, pia deh ko indu nya laban ke dibangun Manang Jaya. Nyadi indu nya baru ka bejako baru nanya Sangin. Jam kitai ke madah ka aku umbas menanya iya. Nganti datai baru, baru dek nanya iya. Nyadi peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke 15 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru ni maya aku ke bisi hari ngenatai kita tampung iya nyadi nya aja arap kita teperindang taja pan asai ke agi belala kitai ninga aku pan macha tu agi belala mega rindu aku ninga cherita Manang Sangin tu. Tang taja pia arap kita semampai nyukung lalu duduk deruai dia ngambika bisi nyadi ke peransang aku becherita kita. Nya aja terima kasih.